Pakistánor wakiya, e zomanar Pakistánor wakiya. Manúic uggúa bóle sódor, bebsá goré de manúic, baf asé, ma nái. Baf burú óigiyoi. Ite bebsá goríyore azinna górot táiyore, nomás dua fori hána bani háiyore neçile, burá maincóttu raittó óile kusail cúru ó. Ite neçiyore are are gúmaile mottor bafe dhak mare, "Tui neççós niki? Añáttu bor bar de neççó de futa." Eén hoi, fua uçíyore bafore baáre góre niyaiyore cúndor gorí neçai. Fua nizor zagar maze neçi gúmaiyonor fuañti fuañti are are gúmaicce, tor ma bafe abbar dhak maijje, "Tui neçi felaiyós niki? Mottú bicí búk laiggé." Ebela fua uçí bafore cá ta banai hábai tábai, fua neçiyore are are gúmaicce, bafe etór abbar dhak maijje, "Tui, añáttu bicí fanir tira laiggé." Eilla eilla gorí futtú nizottu maiyafuare bafe gúm zaito no de. Ar din bóle ite bafe de hoó de bade, bafor dara añí de gúm zai no faijjum, añár bebsá de fissá zaibo goi. Gúm zai no faille añí bebsá gorí farim né hoi. Ite bóle bafore góttu loi zargói, bafore félai di fella. Bafore góttu loi zargói. Góttu loi zaibar cómot ze fuaye bafore félai dito nizar, ítar fua uggúa iskulottú aiyér. Bafor ki? Nati hontú aiyér? Namato kaze? Iskulottú aiyér. Natiye hoódde bafore, "Abbu, dadare hoçé nizodde?" Eén hoiyé mottor bafe hoódde fuar, natir bafe iri, natir bafe hoódde fuare, "Hé, tui iskulottú aiyór, górot zai bát háibi, ek thaime bát háibi de na, añár baf loi tui loi ki sain goré, añár bafore añí zeçé mone hoó eçé niyóm, tui loi ki sain goré, za, górot za bát hái lo goi, ek fúça no matis." Fuaye hoódde, "Baf, thík asé, tóile za." Giyé. Ite górot zai bát tat hái fonná forer de iskulot zar. Edar maze bafe, bafore fuaye loi eén ekkán zagat félai di aiccé goi, ze zagattú bafe abar ga ga górot ai no faribo. Eilla ekkán zagar maze bafore félai di fua ai giyé goi. Ai baade ek din, dui din, tin din, sair din, fañs din baade arek din beinna fozoror maze mesor maze ruti, forota, dhail wagaira loi futi zibe ekkún bibi uddúa loiyóre nasta goitté boiccé de thaimot, ó nati uwa iskulottú aibar cómot, "Oba, dadare hoçé nizor?" hoi fusár loil de uwa. Natiye bóle, bafe bóle, fuaye bóle, bafottú fusár lodde, "Abbu, aziya 5-6 din ódde dadare górot ká dahá no zar, dada hoçé giyé goi?" Buijjó né no buzó? Eén hoóddiya, bafor átor maze bóle uggúa sar fiyala asé. Etúnor maze bafe hoódde, "Ó tui, tor dada añáre raitbór gúm zaito no de tolla. Añí gúm zai no fari, dinor maze añáttu mal besa foré. Gúm zai no faille mal besa no ór, etolla. Tor dadare añí eén ekkán zagat félai di aiccí, ze zagattú ar górot ai no faribo. Tor dadare félai di aiccí de din lóti añí sók buri gúm zai farir, añáttu besa kina ór, cúndor gorí añí besa kina gorí farir." Eén hoiyé mottor natiye hoódde, "Oba, tor baf buro ói giyé goi, tui hoiccó óiyos etolla, tor bafe kusail gorér de sói no fari, tor bafore félai di aiccós de niki?" Natiye hoódde. Etor maze bafe hoódde, "Ói ó fut, tor dada bicí kusail gorér etolla félai di aiccí de." Eén hoiyé mottor fuaye hoódde, "Abbu, mone rakís, añára yó zeto dhoóñr ói, tui buro ói zor goi. Háilla beinna tui yó kusail goribi, añára dhoóñr óiyum. Tui kusail goribi de thaim maze toré yó añára, tor bafore félai di aiccós fán, toré yó añára félai di aiccóm, félai di aiccóm, toré yó añára félai di aiccóm." Eén hoiyé mottor bóle bafor átottú sar fiyala fori giyé goi. Duñri uçí hoódde bóle, "Ó bazi, ó fut, tui añáre aijja sók kúli diyós no ki? Añár bafore añí félai di de, háilla beinna añí buro óile tuáñra yó añáre félai dibi." Yián buzí baf bóle sar fiyala tiyala félai di duñri duñri zai. Bafore ziyót félai dile yó zai sádde. Baf bóle sáddor ekkán beraiyóre fori roiyé, Allah Allah gorér, feçor sáme, feçor sáme laiyé goi. Ó accá, dire bordac gorí no fari kañder. Etunor maze fuaye zai duri fot dóri hoódde bóle, "Abbu, Añí onottú kema sai. One aiyó, e ói babore gín loi górot aní bái goinné de cúndor gorí gusól goráiyore falongot búa gorái. Falongot búa goráiyore asmali kúliyore apel, angur, lemu, burtukal hába hábai fuare. Fuaye bóle babore izzot gorér. Babe hoódde, "Ó futi, agá en gorór." Toi fuaye hoódde, "Bái, zodi tore izzot no goillé añár fuainde añáre bóle bura hále félai dibo, tore félai diban." Thík né bethík? Yá, ó Arkanor zominor juwan ól, añára zodi añárar baf mare zalai dile mone rakíba, mone rakíba, añárar fuain diyo añárare zalaibo, añárare zalaibo. Buijjó né, no buzó? Ar uggwá bura ma. Allahu Akbar. A ma, a ma, a ma. Aijja añár bái Hásan tarár ma duniyaittú furai giyé goi. Kiyamot aiyé fán guzorileyó mare lot faibo na. Uggwá bóle bura ma, bura hále baf mori giyé goi, uggwá morot fua asé, maye baf sára fua ibáre. Maye beci duk gorí, foriyar gulami gorí gorí, fuare fonná forai digiri ola banaiyé. Fua digiri ola óiyore sóori faiyé, sóori loiyore zase fuar gañot no za, geramot no zaiyore, mace 4-5 lak tiya dóre beton fadde ín loi dhoóñr maincór zerfua biya goríyore, ze zerfua biya goijjé, e zerfuar borottú ítare fañs tala bilding diyé. E bildingor maze tara táke, bouwe fade mace 4 lak, te fade 8 lak, 8 4 12 lak tiya loire tara farot gorí soler, órottú di bildingor maze roiye, maar hotá forai felaiyé, maye foriyar keti kuddi, foriyar hoot duduyore dhoóñr maincór gulami gorí gorí fuare digiri ola banaiyé de, maar hotá forai felaiyé. Ar eddin maye geramor maze hodún fade jinis nai, enas, haththól, am, hoiya nai ni wa? Éilla hoiya, enas, am tam kissú furan ekkán cári hór loi bañdíyore matár uore loi geramottú cóorot fuare tuai dóni aille. Cóorot zaiyore maincóttu fusár lodde, enamor enamor uggwá fua baadi ól, tuáñra sinó né? Cóor hodin de cóor, har gururé hone dúa dóre re, buri hodin honikka no fúne. Beinna fozolotti zuruttú foijjonto maye fuare tuaiye lon no fa. Buijjó né? Lasottú uggwá maincóre zaiyore hoiye, enamor enamor uggwá fua eriyot, ona deikkó né ze, en hoiyér ar, hoóde tuáñttú tuáñr fua hoór dibar honó sóbi tóbi asé né? Maye bodolor bútottu sóbi ekkán nelai, fuar sóbi sinat bazai rakkíl de sóbi ekkán nelai, manúiccúare daiyé, hoóde añár fua ibá. En hoiyóre manúic ói dekí matro hoóde manúic fua ibáre to hoóde añí sini aiyó en hoi. Nizaire hoóde fañs tala bilding yián tor fuara. Za. Zai saádde duaror maze doruwan. Duaror maze ki ze? Maiyafuaye to doruwan toruwan no sine. Gattí ar ziba matát asé ziba loi dari gultu sarar. Doruwane duñri zaiyore hoódde bóle, "Héi, fokinnir zi fokinni, bikari zi bikari, hoçé zodde?" Ella fára hoór loi hoçé zodde? Maiyafuaye hoódde, "Hoçé ke zaito, añár fuar górot añí zaidde." Doruwainna hoódde, "Eçé ki tor fua? Añí ze góror maze doruwangiri gorír, e góror maleke hoiyé de, añár malekor, añár sáror maa baf bóle Amerika. Tui fokinni uggwá hoçé maa kuwal de?" E mattor maye bóle sóbi ar nelai dahaiye. Ibá saá, ibá ar añár fua. E mattor doruwainna taajjub ói hoódde, "Tui yián sóbi feñçai faiyódde bálla. Uwe ki tor fua?" Hoódde, "No, tui noóile tor sárore kol mari sa." Sárore kol maijjé re, sár neili aiyóre dekédde maa. Maar hoor findí din furan ne naki nuwa? Fára ne naki gom? Matár maze ki asé? Gañthi asé, ite asé de gór yián de AC rum, lif loi uçá fore de bilding, ite biya goijjé de dhoóñr maincór zi, ite BSc qualify, mejor loi fas óiye de digiri ola mastor. Ite bura mare dekíyore sinno no de. Esób bikari tikari fokini añár górot zodi golot dóile, tor hóbor asé, inore laitte nelai de hoó, ite górot uthé goi. Buijjó né, no buzó? No buzó? Doruwainna e ar bilkul gulto no der, tor fuaye tore no hoóide dikká na, tui ma no. Ettún maze duwa de to duñri uçer goi fuaye. Duñri uçer goi de dekíyore maye hoó de, "Ó fut, dor ma 10 din feçot raikkilam de, mare foriso no di hoçé dor goi de fut. Ó fut, hoçé dor goi de fut," buli hoi. Engori dhak mari zai de fuare firai no fare, firai no fare. Uthé goi, ma zettó beci kúcali gorer, mar hátot tái no fari doruwainna e abar kol maijjer ar beça beçi dunúzon aiccé. Beça beçi dunúzon ai hoiyóre beçiye hoó de, esób bikari tikari fokini mokini ín zodi añár góror duarottú zodi tui bair gorí di no faros, tor sóori cancel. Aró hoó de. Namato kaze. En hoiye mottor. En hoiyére tará beça beçi lif loiyére bilding ot uthí goi. Doruwainnar sóori baki rakíbar dhore maiyafuare dhekka maijjé de, ekku dhekka marat. Bilding ot uçí de uçí sair fañs tok siri nai niwa. Ei siri bai maiyafua goijjai lamat tori, goijjai goijjai zaibar somoi sógor hót fari siri siri lon eler. Dunor maze iddi doruwainna zai, maiyafuare, fori roiye de indi tuliyore, matar uore gathi tuli di, zago buli hoi, geriya di nelai diye. Geriya di nelai di, duar bandi felaiye. Maye guduri guduri hañdi hañdi fut fut buli hoi geramot zai. Pressure uçiyore tension e tái no fari. Edin ma duniyaittú mittú ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ma mori giyói. Yar fore dui tin din fore Azraile elom foijjé de fua bafe de, dhoóñr maincé zerfua biya gorí aijjé, ar mare kena foriso no dilam. En hoite bafe feri gorí bouwore hoó de, añáttu 3 din olla head office ot za forer dhaha. Añáre 3 din fore no tuaiyó, 3 din olla mole tiañ foicá do buli hoi, morot fuaye loi, bek tek loi, aste gorí bouwottú 3 dinor ejazot loi, head office ot zaban gorí geramot giyé. Geramot zaiyóre ite 8, 10 bosór, 12 bosór baade zadde. Farilla maincé honikka no sine, ite to mota takara juan ói giyé goi. Amerikar president or báibu plane ottú laimme fán ói giyé goi, cúndor cúndor za fua itare geramola no sine. Itare hoile no sine, itare hoile no sine. Etor maze itar uggwá cúndor sañsar fut bái, sañto bái. Rastar maze lot faiye, lot faile hoó de, "Ó bái, añár ma hoçé?" Sañto báiye hoó de, "Tor ma hoçé, saá gái," buli hoi. Aste gorí átot dóri koborstanot nizai hoó de, "Ibá tor ma, ibá tor ma." En hoir ar ite duri koboror maze zam mari foriyóre hoó de, "Ó ma, tui hoçé gili goi, tor mora muk no deilam." En hoi duri indi uçiyóre foçani mar kobor kuttú saá de thengot. Doruwainna aiccé ar hoó de, "Sar, aijja foça di kurile hobe na, aijja hañdile hobe na. Tuáñr to din añí gattí gil diya dailam, mare ocikar goijjó de. Aijja hañdile no óibo, hañdile no óibo." Ettún maze duri bouwai foóñsai. Bouwaire hoó de, "Ó mor sar, husband, eta ki gorór?" Ehón tor morot uçí hoó de, "Tolla buli ore añí añár gorbot rakkíl de mare ocikar goijjí de. Ze bouwor dara mar mout lon no fai, jonaza lon no fai, eilla bou mottú dorhar nai," buli hoi bouwore hoó de, "Za, tui tin talak." Bouwore hot talak di félaiye. Ettún maze sañto báiye dóijje dóri taré dui gale dui suwat di hoó de, ze fuaye digiri loi Maáre ocíkari gorí, maar mora muk no deké, ziyata muk no deké, héilla naforman fua añárar geramot tái no fare buli hoi, dui gale dui suar di ítare decóttu bair gorí diye. Bái o dustó buzurgó, maar naformani gorónor harone bilding ó áraiyé, bibi ó áraiyé, maa ó áraiyé, dec ó áraiyé. Thík né bethík? E hotálla ma babore honodin tui dukko diyo na, morile hácoror din kema faiba na. E duniyar insán ókkol, ma babore honodin duniyar maze dukko no diba. Ma bafor jaza, ma bafor azab, ma bafor boddua, kobor hácor baade duniyait niccoi foribo, niccoi foribo. Kobor hácoror maze faiba, din baade hoçé yó faiba. Mato na ze. E hotálla, bái o dustó buzurgó, añí onoráre hoi ek haza ki, añára zedún báiyain wazot aiccí, añárar loi duniya razi óile gom óibo né, Allah razi óile gom óibo? Mato na ze bazi ókkol ekka, hon razi óile gom óibo? Allah razi óile gom óibo náki duniya razi óile gom óibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze fuar loi bole baf ma razi, fua íbar loi bole Allah yó razi, alhamdulillah. Allahre razi goitto mone óile hare razi gora foribo? Hare razi gora foribo? En hoile mottor uggwá sual fore, huzur, onor hotá funi buzi faijjí, Allahre razi goitto mone óile hare razi gora foribo? Mato, eto no matile ekka mato ze. Hare razi gora foribo? Allahre razi goitto mone óile hare razi gora foribo? Ma babore razi gora foribo. Yián to buzi faillám de huzur. Ma baf táile na razi goríyum. Ma baf nai de ítara hoódde huzur, añár ma de furai giyé goi, baf de furai giyé goi. Añí keéngorí razi goríyum? Asé de buli na fot dóri, átot dóri razi goríyum. Buijjó náki no buzó? Tóile zetaráttu nai ítara keéngoríyum? Nai de ítara bole, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifot formaiye, zetarár ma baf bole duniyaittú furai giyé goi ítara duniyair maze bole fuain asé de úne mori giyé de baf malla sairgán ham goríbo. Ek nomboror maze ma bafor horzó fiza táile adai gorí felaiba. Dui nomboror maze ma bafor kobor ziyarot goraiba. Tin nomboror maze ma bafolla beci beci sodka goriba. Sair nomboror maze وإكرام صديقهما. رواه الترمذي. Tirmizi Corifor hádis, Rosule formadde, ma bafor fuañijja ólore izzot goriba, izzot goriba. For example, Hasan báiyor ma mara giyé goi, Hasan báiyor mar fuañijja ólore zai hoibo de, "Ó halamma, ar to mamma táito bála nai, to ne mamma rai, bosore bosore hór no ditam nai," ó buli hoi. Górot nizai mar fuañijja maiya ólore zai izzot goriba, nise asile iba salam dua diba, mouka mouka hána tána diba, izzot goriba. Hoón ham? E sairgán ham goró de óile ma baf asé fán suwab faiba, ma baf asé fán suwab faiba. Zitarattú baf ma asé, ítara baf mare razi goró, baf mare razi goró. Aziya ruza furai giyé goi de ho mac de? Há, der mac óiye de. Ana bái, der macor agor hotá ya. Nizor sóge dekí de, nizor sóge dekí de. Funni din ó dekí de der mac age. A fut, foicá hori beci asé. Foicá hori beci asé fua. Romzanor maze futtú din datina mas, kural mas, korul mas, ilis mas, gulla mas, deci murgi, goru gusso, sólo gusso, muiso gusso ani deci furaiya. Fuañitta bát háito boile mottor. Itar muntu sano danile boure ki hoó de hoi faroni. E futumma, salom beggín añáre di felo de, halamma lla di felaiyón né, mamilla di felaiyón né? Mami hoó de honnúa? Orilla di felaiyón né? Mamulla di felaiyón né? Fusár lo de. E honodin fusár no lo. Ki? E futumma, datina mas, kural masor handa añáre do de. Añáre 10 mac zodi feçot rakíle mare ek hoddá salom diyón né ói. Honodin futi fusár no lo, fusár no lo. Baballa di beça emne ói fusár no lo. E fuain ókkol, monot rakíba, monot rakíba, رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Ze fualla baf razi, fua íballa hone razi? Mato? Allah razi. Ze fualla ma razi, fua íballa hone razi? Allah razi. Óurore razi goille, ma bafore forai felaile. Ek bafe bole, fuaye fuaitte bát hé beccót, "E, mamulla salon di feçaiyón né, mamilla di feçaiyón né?" Hoiyé ottór. Terfalor cérottú bafe holla nelai di hoódde, "Ó fut, ó fut, tor óurorilla di feçaiyón né, fusár lo de, berar lo bade yá baf asé de. 30 ruza fura zargói de, honódin tui more ek hotá salon no dos. Tui mor fua honnúa hoi faros né? Decót táite tore Moge dóri loi giyói goi de thaimot, binar lo bazaiya dui hani zaga accíl de inti, ek hani zaga 50 lak tikka zaga, 30 lak di besi, tore furai anni de baf." Thík né bethík? Há? Etolla monot rakíba, monot rakíba. Ma bafore honódin tui dukko diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Ma bafore dukko no diba, ma bafottú un onera banguri salaiba. Allah Kurane Pakot formaiye, "ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها." Fatiyar dhálar agattú, lobbóir dhálar agattú, nobóde Allah he, turaingor dhálar agattú, bañsor tara anibo tobbor óile, madrasar ar iyót aái baade, galiyóre tinnúa felai dila, fañssúa felai dila. Kintu añár maye 9 mac 9 din more feçot rakkíl de, boro óiye buli hoi felai diye na. Felai diye na? Keén duk faiyé de ma hamolor obostát, ói bosór maze keén duk faiyé de ma. حملته أمه كرها ووضعته كرها. Ói bosór maze duk faiyé de ma, hamolor maze rakí bosór duk faiyé de ma. Ói baade 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto dud hábaiyé de ma. Eilla mare tui forai no felais, forai no felais. Mare goroni buli no tharis, babore gor buli no tharis. خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Duno jahanor maze, duniya ahérator maze tuáñttu bála koila bonto mone óile ma bafor hédmot goró. Hoóde huzur, óri fissá félai dito fodde na? No. Fori zagat fori, tufi zagat tufi. Thík na bethík? Forire fori zagat rakó, tufire tufi zagat rakó, órore ór zagat, órire óri zagat, ma bafore ma bafor zagat rakó. Buijjó de no de dur óile, Allah añáráre ma bafore kodor goríbolla, ma baf mori giyé de une sairgán ham goríyore jonnotot zai faribólla, Allah beggúnore toufik ata formo.